Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс иҟаҵоу Омар Бганба иахьа имаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара далагеит. Анапхгаҩ ҿыц араион актив ддирдырит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу Беслан Барцыц дрыԥхьеит атәыла ахада иусԥҟақәа. Актәи аусԥҟа инақәыршәаны, аамҭала араион ахада инапынҵақәа назыгӡоз Ҭемыр Надараиа имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәу, хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Аҩбатәи аусԥҟала араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Омар Бганба. Позвольте несколько слов сказать по поручению президента в адрес Тимура Хутовича Надарая. От имени президента Республики Абхазия, от руководства страны хочу выразить слова благодарности Тимуру Хухутовичу за то время, которое он возглавлял Галский район, за те достижения, которые абсолютно ощутимы по городу Гал и Галскому району в целом. Не секрет, что 5 лет назад, когда был назначен Тимур Хухутович Надарая, ситуация в Галском районе, её социально-экономическая составляющая, инфраструктурные проекты, вопросы не менее важные культуры и образования были немного, скажем так, на другом уровне. Сегодня очевидно и общеизвестно для всей республики, что эти 5 лет не прошли даром для Галского района. Галский район по своим показателям, по своим возможностям выходит в лидирующие позиции. Это абсолютно так, если говорить о цифрах. В 14-м году бюджет Галского района был на уровне 119 миллионов. Собственные доходы составляли порядка 28 миллионов. На 19-й год мы выходим с удвоенными показателями как и по местным возможностям, по местному бюджету, который составляет на сегодняшний день порядка 56 миллионов, и сумма дотации также увеличивается. Если в целом говорить о консолидированном бюджете, о бюджете района, то из 119 миллионов мы сегодня имеем цифру более 200 миллионов. Ещё раз повторяюсь, это благодаря прежде всего жителям района, труженикам района, благодаря людям, которые работают и живут здесь, и благодаря непосредственно усилиям, которые приложил Тимур Хухутович. Новому главе администрации предстоит непростая задача, скажу вам откровенно своё мнение, ту, скажем так, высокую планку, которая была задана 5 лет, она должна быть поддержана и подниматься выше. Новому руководителю хочу пожелать успехов, а успех возможен только в одном случае, если все вы, собравшиеся в этом зале, и те, кого вы представляете, окажут такую же поддержку, как в своё время вы оказали Тимуру Хухутовичу. Ҭемыр Надараиа хәышықәса аус ицызуаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәаны, анапхгаҩ ҿыц иусураҿы изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Это герб города Гал и Гальского района. Здесь написано по-абхазски «Ихча Береч». И вот это вот такой пусть будет знаком. Хочу от себя лично, от имени всех жителей Гальского района поблагодарить главу государства, президента страны за большую поддержку, за внимание чуткое ко всем нашим проблемам все эти 5 лет. Я хочу огромную благодарность также высказать всем вот здесь присутствующим в зале. Конечно, провожаем с грустью, но с одной стороны, конечно, грустно, потом, но с другой стороны, потому что он идёт, значит, на повышение, я думаю, что он будет стоять рядом с президентом, и вопросы будет решать не только Гальского района, но и всей Абхазии. Это, значит, нас более успокаивает. Омар Бганба иқәгылараҿ иҳәеит араион иамоу алшарақәа ҳасаб рзуны иусура шеиҿикаауа атәы. Аԥхьа апланқәа исымоу, нас, иахьа актәи амшоуп сусура сахьааиз. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ақыҭақәа ҳараион аҟны расписание ҳасабла иҟаҵаны салсыр сҭахуп, иҟоу збар сҭахуп, ирыгу, ирыбзоу, иахьынӡалшо, иҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵаларц ҳалагоит. Омар Бганба аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла хадас дыҟан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь апрокуратура ирыланаҳәеит абҵарамза 22 рзы Санремо ақьафурҭа аҿаԥхьа аҭыԥ змаз ахысразы гәҩарас ирымоу иԥшааразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра асаит. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьауӷатә ҟәша ахаҭалатәи аилазаара ирыдҵоуп аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Атәылауаҩ Ерик Чкадуа дахьыҟоу ашьақәыргылареи иаанкылареи хықәкыс иҟаҵаны ҳәа азгәаҭоуп адырраҭараҟны. Абҵарамза 22 рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Сан-Ремо ақьафурҭа аҿаԥхьа зхаҭара шьақәыргылам асабрада зҿаз ацәгьоуцәа ахысра иалагеит. Уи иахҟьаны иҭахеит Алхас Аҩӡбеи Асҭамыр Шамбеи. Ԥыҭрак ашьҭахь ахәышәтәырҭаҿы лыԥсҭазаара далҵит ахәрақәа зауз Доминика Ақырҭаа. Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аӡбамҭа аднакылеит ҩымз ҿҳәарас иаҭаны даанкылазарц атәылауаҩ Армен Григориан иӷьычразы гәҩарас ирымоу Артур Анқәаб. Абри азы ҳредакциа ахь адырра ҟарҵеит ақалақьтә усбарҭаҿы. Абҵарамза 24 рзы иӷьычны иргаз Армен Григориан ԥхынҷкәын мза 1 азы Гәдоуҭа араион ақыҭақәа руак аҿы оперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа рымҩаԥгараан ихы дақәиҭтәын. Аӷьычразы гәҩарас иҟаҵаны иаанкылан гәыԥҩык. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аԥхынҷкәын мза 6 рзы дааныркылеит 2019 шықәса рзы Аԥсны ахадарахьы кандидатс иқәгылаз Артур Анқәаб. Ԥхынҷкәын 10 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәиу аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы 20 зҵаара инареиҳаны иқәгылоуп. Урҭ рыбжьара аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аԥарақәа рхархәаразы, иара убас акадрқәа раҭара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамзазы асоциал-економикатә усеицуразы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсныҟа иаагоуп 11 тонна инацны ахәаҷан зырҵәо ахәшәқәа. Урҭ риуразы иахьыдҵалатәу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла Мармалташьтә птәы цәырҵижьҭеи ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭахьеит. Ибжьнахит имаҷымкәа ауҭраҭыха ашәыри рыхкқәа. Асоциал-економикатә усеицуразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазҭагылоу ашықәс жьҭаарамзазы Урыстәыла Аԥсны иазоунажьит 133 миллион 60 нызқь мааҭ аԥара ахәыҷы-маҷ рнырҵәаразы. Иахьа иаҳзаарҭиит ахәшә. Фаскорд ҳәа иҟоуп, Карачар ҳәа иҟоуп, 15 миллион мааҭ рҟынӡа инареиҳаны, литрала иугозар, 11 тонни 400 литри ахәшә аагоуп. Ари 34 гектар Аԥсны ахәшә ақәҭәара, абри амармалташь птәы, нас американская бабочка ҳәа изышьҭоу, абарҭ еиуеиԥшым ҩынтә ақәҭәара хымз, абра иҟаҳҵаз, аусмҩаԥгатә имҩаԥаагаз, отчет ҟаҳҵалароуп Министерство сельского хозяйства Урыстәылатәи, уахь ақыҭанхамҩа аминистр рахь, фото-видеосъемкақәа ҟаҵаны, уахь ирзаҳашьҭыроуп ахәшә шақәаҳҭәаз, ишыҟаҳҵаз, зегьы-зегьы. Амиран Какалиа ишазгәеиҭаз ала, Аԥсны араион цыԥхьаӡа иаԥҵоуп апунктқәа. Анхацәа уахь иадҵааларц рылшоит ахәшәқәа риуразы. Иара убас, ҳтәылаҟны афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы ахәаҷамаҷ еизызго амаругақәа раагаразы ауснагӡатәқәа азԥхьагәаҭоуп. 150 цыра ахәшә ақәҭага ибзиаӡоу иҿыцқәа иааганы ақыҭанхамҩақәа аусбарҭақәа администрациақәа ираҳҭеит, араионқәа рҿы ишаны, иара ус ақыҭауаа аус зуа ҳара ҳҿы иаанаго иаҳдыруа ауаа, убырҭгьы ираҳҭоит, иҵегьы ҳазыԥшуп. Абри химическая реакциа ҳәа иашьҭоуп, еиҳаны ианыҟауҵалак аус ауӡом, убри азыҳәан иара аинструкциа ишаҳәо ари аспециалист шәацуп иҷыданы. Ҳара ҳтәқәеи дареи аус еицыруеит, иахьӡуи, аиқәшәарақәа ҟарҵоит, асеминарқәа мҩаԥыргоит, ишахәҭоу, иахьатәи ҳаамҭа ишақәнаго убыс еиԥш аусура абас имҩаԥаагоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра аҳәара ҟанаҵоит ари аус аҿы ҳтәыла ауааԥсыра ацхыраара ҟарҵарц, ҳтәылаҿы иҟоу афитосанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Лондон иаатит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс арегионалтә ҟәша. Абри атәы аанацҳауеит аконгресс асаит. Ԥхынҷкәын 7 рзы аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Виачеслав Чыргба дырԥылеит Лондон инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа. Ас еиԥш аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп Нидерландеи Германиеи. Лондон иаарту адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟәша аабатәиуп. Аконгресс арегионалтә ҟәша аԥҵоуп, аусурагьы иаҿуп Аԥсны, Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черқьес, Ҭырқәтәыла, Москва, Санкт-Петербург. Аҟәшақәа раартра азԥхьагәаҭоуп Иорданиеи Египти. Хара имгакәа арегионалтә ҟәшақәа аадыртраны иҟоуп иара убас Германиа, Бельгиа, Голландиа, Шьамтәыла, убас аԥсуа-абаза диаспорақәа ахьынхо егьырҭ атәылақәа рҿгьы. Аҟәа иахьаҵанакуа ҩымчыбжь раԥхьа иԥшаан аџьази аихеи ирылху ижәытәӡатәиу амаҭәарқәа. Урҭ зыԥшааз, насгьы аҭоурыхҭҵаарадырразы ҵакыс ирымоу атәы иазааҭгылеит Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рассоциациа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥшаамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп анапхаҵақәа, аҟама, аҳәызба, аԥсырҟәақәа, агәлаҵақәа уҳәа амаҭәарқәа. Урҭ аџьази аихеи ирылхуп. Ижәытәӡатәиу арҭ амаҭәарқәа ҳа ҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ирыԥшааит ашәарыцаҩцәа. Хаҭала артефактқәа зымԥыхьашәаз дыруаӡәкуп Асҭамыр Аиба. Не могу не отметить Беслана Бебия, с которым мы отправились в горную часть Абхазии на охоту, который прекрасно ориентируется в горной местности, с которым наш путь оказался весьма познавательным. Это место очень каменистое и находится на склоне, то есть на вершине, и идёт склон, который постоянно находится под воздействием снегов, дождей, и почва сама вымывается оттуда. Все предметы, которые вы видите, они практически лежали на поверхности. Первым предметом был найден нож, прям клинок из земли торчал. То есть вот два валуна, и вот из земли торчит вот этот клинок. И вот первым мы его вытащили вместе со своим другом, и уже вот все остальные находки, они были в одном месте сгруппированы. Амаҭәарқәа зыԥшааз Аԥсны аҵарауааи археологцәеи адырра рырҭеит, анаҩс дара уи аԥсыжырҭа иаҭааны ирбеит. Аҵарауаа иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу аԥшаахқәа Аԥсны агәаны лассы-лассы ишуԥымло, урҭ иреиуаз акакала ишырԥыхьашәахьаз, аха уажә иԥшааз амаҭәарқәа рыхкқәа зегьы еизакны џьарак иахьыҟаз аҭҵаарадырразы азҿлымҳара шамоу. Но есть тут предметы, которые характерны для северо-западной Абхазии, Гагрского района. Вот я хочу показать, значит, вот такие фибулы, которые до сих пор считались, только относятся к северо-западу, и при суждении о происхождении таких комплексов всегда исходили, что это некий такой отдельный район. Вот, вместе с этим открытием теперь, значит, это положение теряет свою значимость вообще. Теперь эти комплексы характерны для ведущих районов Абхазии. Более того, здесь нету ни одного графического орнамента, то есть они относятся к раннему типу. Есть целый ряд находок, на которые я хочу обратить внимание, ещё листовые, то есть продолжают традиции дольменной мегалитической культуры. То есть это тут представлен ранний горизонт эпохи поздней бронзы, раннего железа. Железные вещи следуют за ним, видно что, но это сочетание и преемственность на данном объекте. Аҵарауаа азааҭгылеит арҭ амаҭәарқәа аҭоурыхҭҵаарадырразы ҵакыс ирымоу, аԥшаамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит дара рзы еиҳа зҿлымҳара цәырызгазгьы. Материал показывает преемственность нашей культуры, но я как человек, который занимался в основном железными предметами, меня тут привлекли две вещи особенно. Вот эта вещь, это биметаллический кинжал. Это как раз переходный период от бронзы к железу. То есть всё не делали, делали, поэтому называется биметаллический. Его много таких кинжалов в Персии, на Северном Кавказе, но у нас, к сожалению, может, потому что мало ещё раскопанных памятников такого времени, но всего, по-моему, второй. И потом ещё вот нож заинтересовал. На Северном Кавказе этих ножей, как говорят, урартского типа, позднеурартского типа, их немного. А у нас на Кавказе, и в том числе в Абхазии, встречаются. Иԥшааз амаҭәарқәа зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иаҭахоит ҳәа азгәарҭеит апресс-конференциа иалахәыз. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааигәахоит ашықәс ҿыц. Традициала ишаԥу еиԥш, ҳа ҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хада аргылара нап аркуп. Аҟәа ақалақь ахадараҿ аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рыплан шьақәдыргылахьеит. Уи инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа цоит. Акинотеатр, иԥсабаратәым аҵаақәшьқьырырҭа, алазертә шоу ҳәа ирацәоуп сынтәа ҳа ҳҭнықалақь ауааԥсыра, уи асасцәеи ирзыԥшу аҿыцрақәа. Абри атәы инарҭбааны Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иарбанзаалак аныҳәа иамоуп иара ахатәы атрибутқәа, хәмаргала иҩычоу аԥсаӡ, ари ашықәс ҿыц асимвол хадақәа ируакуп, зегь раԥхьаӡа зырхиара уалаго иара ауп. 18 метра иҟоу аԥсаӡ аргылара иаҿуп Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Сынтәа иара даҽакала ирхиахоит. Аԥсаӡла иара иаҳбац аԥсаӡ лоуп, аха архиараҿы хәыҷык аԥсахрақәа ҟалоит, ахәмаргақәа кнаҳҳаӡом, иаҳа алашарбагақәа иаҳа иацаҳҵоит. Иаҳбап, исгәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсаӡ инаҷыданы ахақәиҭра ашҭаҿы ауааԥсыра аныҳәатә гәалаҟазаара рзаԥызҵо аусмҩаԥгатәқәа рзеиҿыркаауеит Аҟәа ақалақь акультура аусбарҭеи, аҵара усбарҭеи, аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Уажәазы аныҳәатә программақәа ахьеиҿкаахо асцена аргылара иаҿуп. Ашықәс ҿыц ауха араҟа иқәгылоит аԥсуа шәаҳәаҩцәеи аколлективқәеи, апрограмма хада анаҩс еиҿкаахоит адискотека. Уи адагьы сынтәа ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи даҽа ҳамҭакгьы рзыԥшуп. Сынтәа аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿыркаауеит абраҟа зегьы рзы аҵаагәшьқьырҭа, каток ҳәа изҿу, ирыҭахоит ара аҵаа ашьаҵақәа изҭаху, иқәшьқьраауеит, ари сынтәа ҿыцны иалагалоуп, зегьы ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵаагәшьқьырҭа аусура иалагоит ԥхынҷкәын 27 инаркны есыҽны, хәыда-ԥсада хәыҷгьы дугьы рзы. Ашьаҵақәагьы хәыда-ԥсадахоит, иара убас есыуаха асааҭ 18 инаркны ахәыҷқәа рзы аинтерактивтә хәмаррақәа мҩаԥыслоит. Аҟәа ахақәиҭра ашҭа аныҳәатә гәалаҟазаара аҳра ауа аҟаҵаразы аусурақәа цоит. Урҭ зегьы хыркәшахоит ԥхынҷкәын 25-нӡа ҳәа азгәалҭоит аҳҭнықалақь Ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Нала Ҳашыгԥҳа. Дениза Гергиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан иҟалаз абылра иахҟьаны Ҵолкиаа рҭаацәа рахыҵакырҭада иаанхеит. Ҩеихагылакны иҟаз аҩны уадак нымхакәа иблит. Уаҟа иалаблит адокументқәа, иара убас аҩны маҭәа ашәҵатәы. Аҭаацәара аиҳабы Шьалодиа Ҵолкиа шықәсқәак раԥхьа амашәыр иахҟьаны изнапык имнахит. Аҭаацәа иахьазы алшара рымам ахыбра аиҭашьақәыргылараз. Ақыҭа ахадара агәаҟра иақәшәаз ақәдыргәыӷит изларылшо ала ацхыраара шрырҭо. Исҳәо убриоуп, ами абри ацхыраара, анахь арахь џьара акыр здушәартә иҟазар. Абри ахыбра, ами абри аҟаҵароуп, мамзар аҽа џьарала иаҟараз уахьгьы мчыла раҳәара сызҭахӡам. Насгьы сара схаҭа сҿы саҟам, мамзар это я всё мог бы сделать, даже не сказал. Атруба иҩеиуеит аҩада аҳаракыраҿ. Иахьада заҵә амца еиқәымзар, а то иахьеиқәыз ами, аԥхара иҩеиуаз аԥхараҿы амҿы адын анахыхь аҩнуҵҟала. Убри ҳара иҳазгәаҭаӡомызт, адәахьы иубаӡомызт. Убриоуп иҟазҵаз, уаҳа иҟазҵоз. Ада убри аҟынтәи иакит. Мамзар са схаҭагьы сбылуан исымбаӡакәа. Ибарақьаҭу ҭагалан. Абас ахьӡын Акәасқьатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥгаз аныҳәа. Уи иалахәын Очамчыра араион ашколқәа 26 рхаҭарнакцәа. Аныҳәа еиҿнакааит араион ахадара аҵара ҟәша. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Алиас Қәырсаиа иазирхиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Ишдыру еиԥш, ҭагалан зегь реиҳа ибарақьаҭу, ибеиоу ашықәс аамҭоуп. Анхацәа еиныргалоит ашықәс аҩныҵҟа иаадрыхыз аҽаҩра, аџьықәреи, аҟәыд, аҟаб, хкы рацәала ауҭраҭых, ашәыр уҳәа. Ҽаҩра ҭагалан иазку аныҳәа мҩаԥыргоит есышықәса. Сынтәа иара Акәасқьатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаан. Аныҳәа алагара акыр шагыз араҟа еизо иалагахьан ааԥхьара змаз зегьы. Араион 26 школ рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи аишәақәа дырхион дасу ирзалхыз аҭыԥқәа рҿы. Ҳара ҳааит Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҟынтә. Ҳара ҳгәыԥ иахьӡуп Агьама. Абарҭ аԥсуа ҷыцқәа рыла ҳара иаҳаԥшыр ҳҭахуп аԥсуара мырӡра. Ҳара ҳашкол аҿгьы имҩаԥаҳгон абри аҩыза аишәа чыс рыла аԥсуара злаарԥшу ацәыргақәҵа. Ашколқәа зегьы рҵаҩцәа ицәырыргон арахь иааргаз, иахцәажәон реишәақәа шырхиоу. Урҭ ахәшьара рырҭон ԥшьҩык рыла ишьақәгылаз аӡбаҩцәа ргәыԥ. Араион аҵара ҟәша аиҳабы Феликс Инџьиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аныҳәа амҩаԥгара хықәкыс ишамоу аԥсуаа жәытәнатә аахыс иныҟәырго ачеиџьыкеи асасдкылареи изызҳауа абиԥара рылааӡара. Абра ижәбоит, Очамчыра араион иҟоу ашколқәа рызынтәыкы 27 школ зегьы ибарақьаҭу ҭагалан захьӡу аныҳәа рҽаладырхәит, рчеиџьыка рнапы иқәыргыланы иааит. Ари аԥсуа ичеиџьыкоуп, ари аԥсуа имҩаԥигазоуп, ари аԥсуа исасдкылароуп, ари аԥсуа идоуҳатә беиара дуӡӡоуп, ари аԥсуа дызлаԥсоу ҳәа акрыҟазар, иламыс, ичеиџьыка, иҵасқәа, иқьабзқәа, абри зегьы еидкыланы абра иахьа ицәыргақәҵоуп. Аныҳәа иалахәыз зегьы алшара рыман араҟа ицәыргаз афатә хкқәа ргьама абара. Этот праздник изобилует разнообразными событиями, номерами. Школы представили свои достижения в части абхазской и другой кухни. В этом отношении, конечно, впечатления от праздника урожая, за что отдельное спасибо и администрации района, и управлению образования, и педагогам, и учителям школ. Хочу выразить восхищение, пожелания абхазским учителям, абхазским ученикам, обучающимся, педагогам, ну и поздравить Очамчирский район и всю Абхазию с праздником урожая. Аныҳәа хадырҭәаауан ашкол хәыҷқәа еиҿыркааз ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи. Иара иалахәыз зегьы еиԥырҵит агәалаҟазаара бзиа рыманы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иаатит аҩбатәи аҵарадырратә центр «Умники и умницы». Иара аус аулоит аҳабла ҿыц аҟны. Уи иаҭаало ахәыҷқәа иеиуеиԥшым ашколтә маҭәарқәа рыла иазыҟарҵалоит. Ацентр аиҿкаашьа Наала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҵарадырратә центр аҿы ахәыҷқәа идырҵоит аԥсуа, аурыс, англыз бызшәақәа, аматематика, еиҳарак хшыҩзышьҭра зырҭо аԥсуа бызшәа ауп. Гәыԥ-гәыԥла аҽазыҟаҵарақәа рыдагьы иҟоуп хаҭалатәигьы. Ахәыҷқәа азыҟарҵоит зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку арҵаҩцәа. Иахьарнахыс аҳабла ҿыц иқәынхо ахьыбҿар алшара рымоуп ҳара ҳцентр аҭаара. Сара сколлегацәеи сареи хықәкы хаданы иҳамоуп аԥсышәала иԥшӡаны, ихааны, ииашаны ахәыҷқәа аҵара адырҵара. Агәаҳәара змоу зегьы шәаҳҭаа, ҳашәзыԥшуп. Аҵарадырратә центр «Умники и умницы» аиҿкаара аидеиа цәырҵхьан ԥшьышықәса раԥхьа. Актәи ацентр ақалақь агәаны иҟан, аха ааигәа ирыӡбеит рыҽдырҭбаарц аҩбатәи уи аҩыза ацентр аҳабла ҿыц аҟны еиҿыркаарц. Сара адгьыл аҿы сынхоит, сани саби бзиа избоит, бзиа избоит сара зегьы, амра еиӷьуп са схаҿгьы. Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьеит даараӡа, ашҭа абаҳча абна хҩан, сыла икәашкакараӡа. Ацентр иаднакылар алшоит хәышықәса инаркны 15 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Араҟа ашкол аҭаларазы раԥхьатәи адыррақәа роуеит аиҵбацәа, ашкол иҭоу аҵаҩцәа ракәзар, урҭ рԥышәа иҵегь иаздырҳалоит. Ацентр аартра амш аҽны ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿкаан. Давайте сейчас на раз, два, три мы громко крикнем «Ура!» Справимся? Давайте. Раз, два, три! Ура! Нала Чхинџьариаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 1 6, ҽынла 10 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.